الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола Зату РикъагӀ абулеб гъазаваталдасан нилъеца русулел пайдабазул цинги бицулаго. Ва нилъ щун рукӀаралдасан ккола ахирисеблъун кколеб гьеб пайда, ГӀубад бни Бишрил Ансариясул радияллагьу гӀанхуясул ккараб нилъеца бицулаго ва гьелдасан бусулеб хӀукмуги баян гьабулаго. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам нахъвуссулаго, жинца аскар чӀезабула кӀалал мухъ бугеб бакӀалда, аскарги жанибе битӀун, жинца абула, лъицайила къасе сурду ручӀилеб аскаралъе цӀуни гьабунин абун. Цинги кӀиго чи вахъи, цуяв мугьажируназул рахъалдасан, цуяв ансаразул рахъалдасан. Мугьажируназул рахъалдасан жив вукӀарав, цинги гьес абула ансаразул рахъалдехун вугесде, ГӀубад бни Бишр Ансариясдехун, дуца кинаб сурдуйила чӀаго гьабулеб абун. Ансарас абула, жинцайила авалаб чӀаго гьабулила, мугьажирас абула, жинца сардил бакьулъа хадубехун цинги чӀаго гьабулин абун, ай гӀибадаталъе чӀун. Цинги ГӀубад бни Бишр ал-Ансарияв жив лъугьи радияллагьу гӀанху как базе, гъозда хадув вачӀарав мушрик жиндир хъизамалда ругъунлъун батарав ва живги гьедарав жинца МухӀаммадил саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀабзабазул цунигиясдасан гӀаги бичвахизабичӀого теларин абун, жинда вихьула ГӀубад бни Бишрил Ансари как балев. Жинца речӀчӀула чӀур, цинги ансарас бахъула доб, кӀиабизеги речӀчӀула, кӀиабизеги бахъула, лъабабилеб речӀчӀидал, жив гӀодове инеги ун, жинца вурчӀизавула мугьажирав. Цинги мугьажирас жиндехун абидал, дуца авалалдаго ще жив вурчӀизавичӀевин абун, жинца абураб рай: «Ваймуллагь, Аллагьас хӀагийила, аварагасде тӀаде тушман инилан гурев анани, жинца гьеб как къутӀизегӀан, какил цӀалулеб сураги къутӀизегӀан жив хвезего чӀелаанин», – абун. Нилъеца нужее бицана, гьезул замания жигьад абулев жо жиб букӀичӀеблъи ихтилат кеблъунги ва хасал жодор цо мурадаллъунги масалихӀаллъунги гьеб букӀараблъи гӀибадат къасе къачӀечӀого жодоца Аллагьасе тӀубитӀулеб, жодода тӀаде бачӀараб захӀмалъи халабун, жигьадин цӀарлъи букӀараб цӀарлъи гьелда данде чӀезе цинги жал хӀажалъаниги. Нилъеца нужее цо часть гьелъул бицунана цебехун какил кӀваралъул. Нилъеца бицулаго таралдасан ккола какил шурутӀал, жиб-жиб жуялъе шартӀ букӀи, рукну букӀи, букӀараб шарияб хӀукмуялъе рукнуги букӀула, арканалги шурутӀалги рукӀула. Какил шурутӀаздасан ккола нилъеца ахиралда бицулаго тараб ат-тӀагьара, рацӀцӀалъи. РацӀцӀалъи жиб букӀине ккола чиясул черхалъулъ, каки чурун вукӀи, черх чурун вукӀи. Гьединанго черх загьиралда нажасаб жуялдаса бацӀцӀадаблъун букӀи. Нилъеца гьанив нужее бицунана эхетун лъинги биччан бихьиназ рацӀцӀалъиги гьабичӀого гьабулеб гьеб хӀалтӀи, хӀакъикъаталда хабал гӀазаб цӀикӀкӀиялъе сабаблъун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рехсараб букӀ. Истибра кин рацӀцӀалъи гьабилеб? Гьеб малъулеб бу 1400, 1500 соналъ цебе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги асхӀабзабазда. Гьанже нуж балай тарихалъухъ, кида лъараб Англиялда рацӀцӀалъи гьабизе, Франциялда рацӀцӀалъи гьабизе, 1400 сон гуреб, цо 500 соналъ цебе кинаб хӀал букӀараб Англиялда нужеца хал гьабе. Дица бициларо, щай жакъа светский абун школаби ругелъидал, балай кин букӀараб абун. Гьелъ рацӀцӀалъи букӀизе ккола. Гьединанго ратӀлилъги рацӀцӀалъи букӀизе ккола бусурбанчиясул, щай къуйил щуго нухалъ какилъ Аллагьасда цеве эхетизе ккола. Доб ретӀелги бацӀцӀадго цӀунизе ккола чуруклъиялдасан. Гьелъ гьабураб ккола Хасавюрталда конкурс машгитазда гьоркьоб, цинги кинаб масжид бацӀцӀадаб бугеб абун, хасго масжидалъул каки чурулеб бакӀги, гьединанго хӀажатханаги. Нижецаго интерес гьабула, машгиталде жаниве индал каки чуризе абун, гӀемерисезул бачокал чвахделел рукӀула. Доб бачок цинги чвахулеб тӀинкӀула дубе унитазалда нахъе. Доб унитазалда сверухъ-тирухъ чуруклъи гьечӀого букӀуларо. Доб чуруклъиялде тӀадеги тӀинкӀун тӀири дида тӀаде бачӀараб чурукаблъун рикӀкӀула, бегьилищ гьедин вукӀиз? Машгит бала, миллионал тӀад хвезарун, бачок къачӀазе кӀоларо. Гьеб щиб жо кколеб? Гьеб щиб кколеб? ХӀакъикъаталда нижеца къиммат кьоларо букӀараб масжидалъе загьир халабун, ниж тӀоцере балагьула доб масжидалъул туалеталде. Туалеталда порядок батанани, масжидалда жанибги букӀулеблъи нижеда лъала. Гьелъ жив-жив чиясул кинабго рахъалъан анализги гьабизе кколаро, цо жо гӀоло чи лъазе ккани гӀакълу бугев чияс. Имам Шамилица, рахӀимагьуллагьас, цо чиясда тӀад хӀалтӀи къазе букӀанани, дов чи цадахъ вачуланила хьитинибе жанибе чӀимихъги рехун досда лъачӀого. Цинги чудад аса цадахъ улаго дос, гьанже рехила гъо чӀимихъ гӀудубе, гьанже рехила, гьанже рехила, гӀарабаз абухъе сауфа, гьанже, гьанже, нахъ, цо дагьаб нахъ, цо дагьаб нахъин абуни, гъо чи гъос хӀалтӀуде вуссулароанила, хӀалтӀиги тӀад къалароанила, ще гьагъадина нахъ тӀамизе вугин дос цогидаб тӀад къараб хӀалтӀиги. БитӀараб гьечӀи, гьединан хал гьабула гӀадамаз, гӀукъалаз гӀадамазул. Гьелъ къуйил щуго нухалъ хӀажатханаялъув улев имамасда лъазе ккола, кинаб дуба ахӀвал-хӀал бугеб абун. Нилъеца нужее бицизе бу нижерго ккараб къиса, цинги гьеб каки чуриялъул рахъалдасан. Гьединанго нилъеда лъазе ккола как балеб бакӀги бацӀцӀадго букӀизе кколелъи. Мисалалъе бусани, тӀамуна гьал жал гъоркьисала. Гьанже нилъ балагьила чан суналдасан гьал чуризе ругел абун. Нужер рукъуб я дир рукъуб халича, кӀиго лъагӀалица тули хъизамал чуричӀого, суал бу киназего. Киназего бу суал, цунигияз толаро. Жиб-жиб лъагӀалица чурула халичаби. Ще рукӀизе бегьулеб, ще букӀизе кколеб, нилъ киналго жанире жиб-жиб къуйлги рачӀулеб, нилъеца Аллагьасул рукъин цӀарги лъураб, игӀтикафги гьабулеб, къуйл щуго нуха щвезеги щулеб, рукъур тӀамурал халичаби нилъер 3-4-5 суна ще рукӀизе кколел, хасго дунъя батанщинал чиги рачӀулел рукӀунуги хӀал, цинги рукӀиз кколи? Кколарелъидал, кибха доб рукьи бугев нилъеца Аллагьги вукьула, аварагги вукьула, Аллагьасул рукьи букьула абулеб доб киб бугеб? Киб бугеб? Суал буго. Гьеб суал кьез белугурица, тӀуцебе дие вукьулев жухъаб. Хадаб нужин абун, нужеда ккоге цохӀо, нужеде бугеб хитӀабинаб. Гьаб буго интернеталасан дуниял гӀаламалде улеб хитӀаб. Киназего бугеб хитӀаб ва щеха гъо букӀизе кколеб. Цуниги чи вихьизаве, жиб-жиб лъагӀалица рукъур ругел халичаби чурулари. Гьанже нилъеца ревизия гьабилаха, жиб-жиб лъагӀалица машгиталъул халичаби чурулищ нилъецайилан. Чурулан, нилъее доб рукъ гӀадин Аллагьасул рукъ хиралъун букӀарани. Цинги гьеб жакъа къуялъ бугеб жо, гьелъ гъодинан руцула, буцула нилъер иман. нилъер иман. Гьелъие щибха къварагӀул? Гьелъие цулъи къварагӀул. Цо чиясал киналго харичаби ракӀаризе кӀоларелъидал бакӀал жал рукӀулал. Гьелъие къварагӀула вацлъи. Гьелъие къварагӀула щулалъи. Гьелъие къварагӀула иман. Гьелъие къварагӀула рукьи. Гьеле руго нилъ исламалъги ахӀулуги. Гури ругел? Гьеле руго нилъ исламалъги ахӀулуги. Гьединанго какил цинги нилъеда лъазе ккола. Цинги черхалъул рацӀцӀалъи, цинги къаркъалаялъул, цинги загьирияб рацӀцӀалъи ретӀел бакӀ, ретӀел бакӀ. Ниж магӀарухъа рачӀулаго КӀикӀунире цо русдал нухда бугоан бараб лъикӀа масжид. Бищунго хӀалихьатав чи рикӀкӀула нижеца, мекъиги букӀун жиндиего оправдание гьабулев чи. Гьелда абула диналъ тагӀассубинаб. ТагӀассуб. ТагӀассуб щиб жо кколеб? Фанатизм. Фанатизм буго мекъиги вукӀун чияс жиндир мекъияб жо битӀараблъун чӀезаби. БитӀараблъун чӀезаби. Нецц абула 73 сунал коммунистал фанатикал рукӀанинаб. Гурони, бокьарасда лъалаан гӀакъилав чиясда инсан маймалакидаса лъугьинчӀевлъи. Ще, цохӀо маймалакищ батараб рухьуб единственный развиваться гьабулеб жо хутӀанщинал чӀезеги чӀун. Чанго мили-миллион хӀайванги бугеб рухьуб маймалакидаса лъикӀа-лъикӀа. Ягъир гъозу бегьулари цо щиб ани жо лъугьине. Бегьилари лъугьине. Единственный маймалак букӀун буго къинлъарулеб жо рухьуб, цебеги тӀура хутӀанщинал чӀун хутӀун. Гурищха? Эги цурелъахъул жо. Цинги гьел фанатизм бегьуларо жоял жан. Нилъее цо чияс гьитӀинав вукӀа, кӀудияв вукӀа, цо жоялъул замечание гьабулаго, нилъ ритӀизарулаго, нилъ досие оправданиеби гьаризе лъугьинеги бегьулар, лъугьани дос гьедин хваги мунилан тезеги тул. ГӀаксалда, нилъеца дов чиясе баркала кьезе ккол. Гьеб буго лъикӀал чагӀазул тӀабигӀат. Бахлъухъа СагӀду-хӀажияс МухӀаммад къуддиса сирругьу цо унтарасухъе унев щвезейин абун, цо херав цинги чиясухъе русулъ. Досухъе щведал ас абун, досда гӀайиб гьабугеянха, дир вац, гьадин цо дагь вачӀизе кватӀунин абун. Дос абунила, мун жиндихъе вачӀизе регӀунищин вуго, ирсилазе магӀишат бакӀарулагуйилан абун асда. Ас цинги рукъове нахъвуссулаго, гъов чиясда сайигъатги бусун цадахъ вукӀарав чи витӀанила, жинда бугеб жо абурав чи вугин гъов, гьабги бусунай гъосие сайигъатилан. Гурищха? Асул гӀузру букӀун батиз бегьила. Ну букӀаниги гъос, эдин гьечӀо, адин ккана, эдин дуца абухъ гьечӀо, гьаб доб абуни? АбичӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколищ. Щвана ниж, рачӀине руго ниж магӀарухъа КӀикӀунир. Нухда буго лъикӀаб бараб гьайбатаб машгит. Щвана жанире, каки чуризейилан хӀажатханаялъ риндал, вай, нахъаса мугъ буго биччулеб, биччулеб, биччулеб. Инца мугъин абун телаха. Щиб ккараб алъул? БачӀо какги, рукъуве нахъвуссидал какги бан, бусаде вахизен сваканги вугин абун, жамагӀатги гьабун, рекӀеда бугев чи рунищ. Рукъуре нахъруссизе ккана, полностью ретӀелги бахъизе ккеларищха, нахъаса бичча ретӀел, тӀинкӀун, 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 тӀинкӀун бугеб, черхги чурун бана как. Цо хадув чанго моцӀаласа нахъеги добго маршруталасан вачӀулаго дуе рещтӀидал, ниж цӀодорлъана. Балагьана анлъго хӀажатханаялъул ункъояб точно чвахделеб бугоан цебе букӀаралсаги цӀикӀкӀун. БитӀараб бицан цинги бахъана нижер, гьадагӀан кӀудияб машгит, гьадагӀан берцинаб машгит, неужели гьаб жо бегьулареб къачӀаз? Болъабаса тӀаде вахулаго тӀад вугоан 99 чӀун, ниж рихьарама вачӀана кӀигояв квер бусизе. Я, вацилан, гьаб жо къачӀаз ккеларищинха, вацал. ГьадагӀан чӀухӀараб масжид, гьаб кӀиго жо хвезабизе тезе бегьилищина. Зарулан вукӀарав лъугьана дилъ къацандизе, гъобила чурукаб гьечӀила бацӀцӀадаб бугила, бацӀцӀадаб бакӀалде тӀинкӀулебинав. Дова жанив вукӀарав цуяв вачӀана къватӀиве, ниж рихьарамах. Машгитала жаниса, ниж руго гъол лъимагун къватӀир гьанирехун, квер бусизенав. Квер бусидал неца довасасда абун, мунищина масжидалъ имам абун, дос абуна гурил гьав вугин абун вихьизавун гъов дунго къацандулев. Асие бацӀцӀад букӀиз ккеларищха, асда гӀайиб букӀиз бевларелъидал. Нуца халабе, фикъиял тӀухьдул русани фикъияб хӀукмуха. Фикъияб хӀукмуялда буго баниялъубегицин нужеца лъим биччагейил гьелъ васвас ккезабуйлан. Васвас ккезабуйлан. Гьединго лъикӀал чагӀаз Сифрул Асна абулеб тӀехьалда хъвадулев ву, къуддиса сирругьу, ХӀасан устарас, лъималазда бацӀцӀадаб тӀимугъ, бацӀцӀадаб рукъуб ракьалдагицин хъвазе биччалароанила, гьебин какилъ ретӀулеб жо бугин ракьалда хъватӀизе тугейилан. Нилъ руго Аллагьасда цере эхетулел чи, диналъул вацал. Жакъа бачок щиб жо бугебха? Букьаро имамас рузман къоялъ вагӀзаги гьабун абуна, ле гӀадамал, дир баня къачӀазе рачӀай нужеда абулеб гьечӀо. Гьадаб буго нуеца какги балев, какиги чурулеб бакӀ. Гьадаб бакӀалда къватӀив чӀезавулев чи гӀадан чинарев жо кьун гуронин абун, кепек гьечӀониги, гӀадамал дида гьедигӀан хварал ратичӀо. ГӀадамал дида гьедигӀан хварал ратичӀо. ГӀадамазда расги гӀайиб гьечӀо. ГӀадамал руго цере ругез рачухъе рилълъулел чи. Вехьас бачухъе билълъулел жубгӀи. Гури бугеб? Вехьас бачухъе билълъулел жубгӀи. Бегьилищ гьедин вукӀиз? Бегьилия, бегьиларилава? Вас миллат вукӀиз ккеларищха? Дир рукъубе щулев вуго, дир рукъуб батулеб буго, цинги евроремонтги баня батулеб буго, то Наполеонас вечӀо гӀадина. Машгиталъул батулеб буго чвахделеб, тӀенкӀулеб, минбаралдеги вахун, дун вихьун жо ахӀдулев, иттакъуллагь, мех-мех магӀ бачӀарав гьавулев, вахъана мунафикъин абилар нуца нижеда. Абили абилари. Абизе бугелъидалха. КӀалалъ абичӀониги рекӀелъ букӀизе буго. Нилъер къварагӀума гьаб рекӀеца гӀадамаз нилъедехун жо абуларидухъан вукӀиз. Гьаб кӀал гьанжи хъахӀаб буго, Макка кӀалищ абулеб цо цӀар буго валабулеб, гурищха? Цинги гьаб кӀал хъахӀаб буго, кӀала жо кьоларо, вацал. Гьеб дие гьанисан абизе къварагӀараб жо. Гьелъ кӀванагӀан машгитахъ рацӀцӀалъи букӀизе ккола. Гьеб ккола Аллагьасул рукъ. Жиб-жиб анкьица субботникал гьаризе ккола. Лъималазе кампит кьун жо кьун гъол тӀаме гъол рунлъизе букӀизе, гъол рунлъизе букӀизе. Японияла гьедин гурищ бугеб школабахъ, Япониялда уборщицаби гьечӀо. Япониялъ уборщицаби гьечӀо. ГӀарац гьечӀого рукӀун гуро ругел, гьале гьадин мун Япониялъул гӀарац, гъол лъимал ругьунлъизе рукӀизе хӀалтӀи гьабун. Гъол лъимал ругьунлъизе рукӀизе, итӀинаб къоялдаса нахъе. Гьал нилъеразеги бегьулагури гьеб тарбия кьезе, бегьилари? Щеха нилъеца гъол кьолареб? Гьедезарун, гӀанчӀ гьарун. Гурищха? Цуллъизарун. Цо анашаб хӀулватула, цо гьагаб жо гьабун хвараватула, цо цо махӀцара гьабураватула, гьебищ тарбия кколеб лъималазе кьолеб? ГӀарцуца лъималазе тарбия кьоларо. ГӀарац чанги гӀабдаласеги щвараб буго. Гьеб абулев ал-Имаму Гъазалияс, цин-цин гӀабдалзабазеги буцӀи кьула Аллагьас, цӀудуразда ккечӀого букӀизе, жодор цӀудурлъиялъин доб бачӀулеб мани-мани абун, Аллагьас кьулеблъи лъазе букӀизе. Аллагьас кьулеблъи лъазе букӀизе. Бищун кӀудияб бечелъи буго нуца нахъе тараб воспитанный лъимер. Метерисей гьесагъа туснахъалъув къватӀив ватун гурух эмен гӀудилев, тухумги гъува цебе эхетизабун, яги больницалда ватун гуру вугев, доза цӀикӀкӀун гъува гъов отравитьги гьавун. Цинги метерисей гьесал цо пухъ хӀангуру довехун, азарго батӀе жо гьабун, гьай магъов цинги блатной вукӀула. Гурищха, нилъер умумул рукӀаран гьединал блатноязул рачӀ кквезе букӀана доз, яги гъашамусун ханжарги къватӀибе цӀан, гъашамусун къотӀизе букӀана гъоб блатной рачӀ. БугичӀи? БукӀаралъидалха. Цо талихӀ бугъал умумул жакъа къоялъ гьечӀел. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вац. Хадусеб нилъеда лъазе ккола какие гӀужги къварагӀулелъ. Исламияб дин ккола дину низам. Дину низам, гьиммат кӀваралъулги низамалъулги дин. Жакъа нилъер низам букӀулар. Низам нилъер гьечӀо. Эце кидаго жо цохӀо хъат гӀанасев хасавуртал бугищина кака хӀелхъула батӀа-батӀи. БукӀарахъ. 5 минуталъ цебе ахӀулеб, 10 минуталъ цебе ахӀулеб, 15 минуталъ цебе ахӀулеб, баща, хадур сагӀаталъги цин букӀизе батил. Гьеб щиб жо бугебха? Хъат гӀанасеха, Москваги абгуроха бугебиле? ГьечӀелъида. Бегьуларищ дандеги рачӀун, берцина куца хӀукму гьабун, жо къутӀун рачӀава цо гьедин жо гьали? Бегьулагури. Бегьулари. Щиб гьеб? Ядерный объектищ базе кколеб, яги космосалде Гагаринищ витӀизе кколев? Щиб гьелъ гьабизе кколеб жо? КӀудияб жо бугеби, цоцасе микъине жоялъ уступкабазеги, ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкум ассалам. Решат гьабизе кӀолареб жо букӀулар. Решат гьабизех. Решат гьабизе кӀолареб жо цохӀо Къуръаналъул аят, доб кӀоларо нилъеда цебе нахъе бахъизе. Гьеб амма Россиялъул бетӀерасгицин цо пуланаб данделъиялда, цо пуланаб жо абидал, это не аят из Корана илан. Досдацин лъалеб бугоан гьеб, букьу-букьу бахъулареб жо букӀи гури бугеб. Досдацин лъалеб бугоан. Гьеб кинабго ккола нилъер магӀна гьечӀолъи. Гьебги буго невоспитанностал гьоркьобе араб жо. Невоспитанностал. Гьединго какие, нилъеда лъазе ккола каки шурутӀасан гӀаврат бахчи. ГӀаврат бахчи цо иш буго, гӀаврат бахчаравлъун вукӀи цо иш буго, гурищха, хӀакъикъияб куцалъ гӀаврат бахчи цоги иш буго. Гьелъ бихьинчи къватӀив вахъулеб маха, бихьинчияс букӀизе ккола приличный абула ретӀел. Нуца халабе, Совбез ООН абун жо буго дубаса, цо гьадинц гургина устулги лъун вукӀул чих. Нужеда жиги дова цуниги маячный гурде тӀажуги ретӀун вихьани? Вихьаруй? ВихьичӀ. Кастуна жуги ретӀун хъахӀ. Къараб кьер. Вихьулар. Цо форма букӀул. Какилъги нилъеда лъазе ккола, какил чиясул букӀизе ккола тӀад рекӀичӀеб ретӀел. Цеве цуяв вукӀула, нахъа цуги радал цуяв, нахъа цуги радал цуяв вукӀула, бурт-буртара, маячный ретӀелги ретӀун дов цеве вугема тӀад къараб. Гурищха? Кинабниги досул къаркъалаялъул, гӀавраталъул кинабго сурат долъ цебелъун букӀулареби узиялъ гӀадинан. БукӀулия букӀуларила? БукӀула. Гьеб жо бегьуларо, вацал. Яги къватӀив вахъулеб мах. Мисалалъе босани, дие нуж, гурищха, яги балагьарал, дир хъизамалацер гьедин вукӀизе бакӀан гурхъ. Нужее дунги букӀилищ гьедин вукӀизе? БукӀилия букӀилари? Бурт-буртара тӀад маячинда щиб буго, гьадинаса бухдулги мачӀчӀабиги руго чи вуго, цинги ине вуго, кинабниги къаркъала букӀула, кинабго сурат цебелъун. Рекъон букӀулеб жо. Дида рекӀеде соларо, рукъунеца цунагъа спортивный жо ретӀарма школалда цӀалулев чияс, мунагьал Исуца дун гьеб бахъизе тӀамуна. Гьеб дурха цинги гьел гӀаламаталги цугидал жалги эбел-яцалъе яйщел гьел суратал Къуръанги нормально тӀажу ретӀейинав. БитӀараб гьечӀи, гьеб маха бучӀулеб жо яхӀ. Жагъан илъула, магӀарул яхӀ, магӀарул нич. Киб бугеб магӀарул яхӀги ничги? Гьагъадинан руччабаца бихьинай хьвадун букӀулеб жуш магӀарул яхӀги ничги. БукӀулебиле? Яги гъол бихьиназдаго релълъун гъозасай квеш руччаби хьвадун, цинги магӀарул яхӀги ничги. Гьеб буго мечта. Мечтать неплохо. Мечтать гуро гьаризе кколел, хӀалтӀи гьабизе ккола. Дида рекӀеде соларо нижеца спортивный ретӀел бусидал, Сириялде улев чияс, Бакуялъул базаралса, Бакуялда спортивный ретӀел бичулев къажарас амма дида жодор къватӀибе гьеб ретӀел ретӀуларинав. КъватӀибе гьеб ретӀел ретӀуларилан. Нормально гӀатӀида спортивный ретӀел, гьанже маячный ретӀелалъ бицего бициларху. Эдир гьариб гӀулухъабазде, ле, гӀулухъаби, нуж тӀад ретӀел ретӀулеб маха щиб ретӀулеб бугищилеб балагьун вукӀа. Диего, дунго нечун вукӀула чанги гӀулухъанчиясул ретӀел бихьарма. Дунго нечунха. Дунго нечун вукӀула. Жакъа гьаб хан къанагӀатаб заман бугеби гьаб? ГьечӀеблъидалха, бегьуларищ вас гӀатӀидаб гьарзаяб ретӀел букӀизе? Буса нилъер умумузул сурат. Дол умумул гӀантал вугичӀо дол. Нилъеда ккун батани. Цо кӀиго-лъабго диплом щварабин асиин абун, ав доласа лъай бугевилан, валлагьи, дол умумуздаса цебе араб нилъер щибго гьечӀо. Щибго гьечӀо. Я стройкабазул нилъер доласа цебе араб жо гьечӀо. Доз рус гьабирараб куцги бале, нилъеца саламатал шагьарабахъ ралел стройкабазухъги бале, никакой стандарт цӀуничӀого, малейший балаз гьан кьезабунани, тӀоппа мусун киналго риххун гӀодор рачӀизе ругел. РачӀизе ругури. Руг. Гьеб лъаларев чи нужеда кьуругили? Кинасда лъалав. Лъаларев хвел гьавун улу аскӀусабит. ВихьичӀев хвел гьавун. Гурищха? Умумузул ретӀа-къайги къартӀ вугев вукӀана хан къанагӀатаб заман букӀингун цадахъ. Умумуз балеб стройкаги щулияб букӀана, нилъер гӀадин кахти коробкаби рукӀичӀо. Умумузул рахъулел иццалги магӀна бугел рукӀана. Умумузул риидала хӀайваназе тартиб-низамги букӀана. МегӀер ахалъул, цинги хур ахалъул лъел низамги букӀана, очередалги рукӀана. Нилъер букӀули? Я. БитӀараб, дозул диплом букӀичӀо дозулха. Щиб эб диплома кьелеб? Дирги бу Дамаск университет лъугӀараб диплом чомодалан жаниб, жеги лъицаго щиб жо эбилан цӀехечӀого. Диплом гуро букӀиз ккули тӀуцевес эгла, бетӀер букӀизе ккула, кӀиал эгалда тарбия букӀиз ккула. Гьеб маха бу диплом цӀакъаб жо. Гурищха? Амма тарбияги гьечӀони, гӀакълуги гьечӀони, бокьухъе гванзавун хьихьунги вугунани, анцӀу букӀизе тегъоб диплом гъоба, гъо кьеж бугибиле? Буги гъо кьежо. Щибго кьулар. Щибго кьулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ цинги ретӀулев ретӀел какилъ букӀа, как бахун, къватӀибехун букӀа, какилъ вукӀулев цинги Аллагь, цинги авихьулевлъун, какидаса къватӀив вукӀуларев жо букӀулар, Аллагьасда цере кидаго рукӀула нилъ. Какилъ Аллагьасда цеве чӀаравлъун авун, какидаса къватӀив Аллагьасда цеве гьечӀевлъун авун мусулманчи вукӀули? БукӀулар. Кидаго вукӀиз ккола бусурманчиясул форма одежды. Кидаго гьеб кӀучезе рекъолар. Гьел гьари буго гьел цо маячный жалги рахъун, тӀадкъарал, къаркъала кинабго цеве лъурал, нормальный ретӀел гьабейин, бокьараб ретӀел кӀула букъиз. Нилъеца гъодинал ретӀулел рукӀиялъ батӀа-батӀа нилъееги рачӀули жиги тӀасияб рахъ гьадагӀан гурелги руго, къан квер гурел гьечӀелгиха. Гуриша, къан квер гьечӀелги. Базаралде арамаха бусизе ретӀел батулев гьечӀо чара-гъараб, гьадинаб, додинаб, гъодинаб, ще, нилъее миллат гьечӀолъиялъ бичизе бачӀулев вуго. Нисириялда ругеб маха щвана цо Дагъистаналъ машгьурав гӀалимчигун, тукаде арал чи къватӀир рачӀуларуго айдас тукаде жанир. Жаниве щварав гъос нижеда абуна, гьанив балагьили дир вац, цебе кӀиго батӀияб кьер буго чияс гӀабдалин абуланили жакъа гьаб жоялда тӀад бугищина кьер бихьулищ жуда. БагӀара мухъ, чӀегӀера мухъ, хъахӀила мухъ, гӀурччина мухъ, гьадина, додина, гъодина цо чарагъараб жо. Гуриша? Цо чарагъараб жо. Гьелъ кӀванагӀан гӀолохъабазул букӀиз ккола вкус, гӀукъалазул вкусха. О вкусах не спорить абиз бели цуяс. Вкус букӀула варабазул, вкус букӀула саяхъазул, вкус букӀула саяхъи гӀаданалъул, вкус букӀула яхӀ бугезул, вкус букӀула нич бугезул. Доб нилъеца бусизе ккола ничги яхӀги намусги бугезул вкус. Гурищха? Цо цебе ккухъе, цо ГӀабдаллас лъура терминги бусун, о вкусах не спорить легаму, дувах цинги ракь ккулев ватун гуруха. Я вас, гьеб жо ракь буго, гӀадан гӀадин условно хъвачӀи кваназейин дос тӀабулги вукӀунги хӀалалъ. Бевларелъидал? Бели? Бевлар. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Цоги руччабазул букӀулеб жо бу как балаго чӀвала кӀаз, дов кӀаз букӀула тӀеренаб, дагӀи канлъи бугев гӀале цере ккарамаха кӀаз гурев, бихьинчигицин букӀула узиягъ вихьулев. Ницунуха гьамашкитале щвана как базе рузман къо ада. Цуяв вугоан цевехун, гурда цеве ккарамаха кинавго дов бакъ гӀадин вуан цеве. Гурищха? Рекъон букӀуларелъидал хали. Рас тӀеренаб, жуги ретӀун дова чӀарамаха рузманалде, гъоркьанахан къукъа турусики ретӀун, дова гурда цеве чӀарамаха нахъугес вукӀулаго цинги ва цинги цо векерлу цуясда релълъун ва цеве чӀун. Эмаха гъос берал рагьизего бевлару, машгидалъа къватӀивинан къан щуберал гукӀиз ккола. Бевли гьединаб жо, вацал? Бевлар. Гьеб ккола самоконтроль, нилъеца нилъедаго хадуб контроль гьабунгутӀи. ТӀоцебе дир букӀиз ккола дидаго хадуб лъула радар. Чияцалъун гуроха, чияца витӀизавун чи дида витӀулев вачичӀо, къанагӀат гурони цин живго жиндиего насихӀ вукӀун гуруг. Жинцаго жиндиего гьабизе ккола цин тӀоцебе насихӀат. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Истикъбалул къибла, къиблаялде усси. Гьабги бу цо-цо машгитал дагӀбадизе рагъизе лъугьула, гьаб къибла битӀун гьечӀил, гьаб цо дагьаб гьетӀун бугил, гьаб цо дагьаб гьабун бугил, гьаб цо дагьаб гьабун бугил. Я, дир диналъул вац. Дуба мишенгилъун анцӀила точно уссел гьебщина хӀал дуда Аллагьас абун гьечӀо. Къалъудехун кколел рахъале гусса, ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкум ассалам, бай как. Цо дувахун усун чӀула цуриядала, цо гъувахун усун чӀула цуриядала, цо дувахун усун чӀула цуриядала, яри цо машгитал гӀаги цо ритӀун чӀез бейле, бейлеруа? Я, бегьилия бегьилари? Дуда гьадинан дубе лескаги цӀан дав къадахъанасу букӀула, кварги цӀан дав битӀизабен, витӀун дуве хунусайин абун, 14 векалъ гьанжи рахъиялъ гъол программаби, гъол жалги домаха рукӀичӀелъидал. Цин Аллагьас нилъеда тӀад гьабуларо цо захӀматаб жо, нилъе цо цӀакъго-цӀакъ ваккарун, гьанив ваккарун, дуве ваккарун, гъов ваккарун, гъол жал хӀаз. Гьеб мехалъ лъугьулеб жо дагӀба-къец. Дагьа-макъа цо дагьаб биччаби-хъан те букӀизе ккола, Аллагьасги аварагасги биччаби-хъан тараб мах. Гьебги нилъеда кӀучезе цинги рекъолар. Гьеб буго нилъ какилъе лъугьинегӀан рукӀизе кколел жал, гӀемерал жал нилъеца цӀунизе кколел. Цоги как балаго, цинги нахъасан вукӀула гӀемер бицулеб жо, мугъ баккун вукӀула, цинги гьа. Ридала цин какде вачӀулаго, цинги ретӀел букӀула чангиясул, цинги тӀубачӀеб, гъуркьа майка букӀуларо, гьанже кьариял чиги рукӀун тӀад гьамугел, хӀакъан букӀула гурдел гьал маргъаларараб бакӀ. Гьеб мехалъ цӀину-цӀиналдаса гъуркье рукӀкӀин чӀваялъул къадар, дагьаб къадаргицин баккани чиясул как хула, гьеб ккола гӀаврат, бегьуларо. ХӀежалда рукӀула ихӀрамги бухьун, кьурун дов ихӀрамги цӀиналдаса гъуркье, къан квералъ ихӀрамги букӀула, гъуркьа вукӀула цинги хӀажи хьвадарилев. ГӀаврат, бегьуларо, вацал. Лъазе ккелари жинца гьабулеб гӀибадат, ккелариле лъазе. Яги нилъеда кколев Аллагь как будто нилъер гьал рукугӀ-сужудалъе хӀажалъун, гӀашикълъун вугевлени, щибго Аллагьасе къварагӀал чи гуро нилъ ругех. Щибгоха. Гьаб дуниялго букӀарадо кваркьиялъул бакӀал цинги гьабичӀеб жо. Дуниялгоха. Нилъги жанирха гъура ругех. Нилъги жанир. Нилъги жанир. Аллагь нилъер рукугӀ-сужудалъе хӀажатав чи гуро вугев. Нилъер кколев ватани, цо диналъе, я Аллагь, цо диналъ гьаб доб гьабуни, жо гьабунани, Аллагь гъоле хӀажалъун вугевилан мун. Аллагь гьелда хӀажатав чи гуро вугев. Аллагьу гъани ва антумул фукъара, Къуръаналда хъвавухъе, Аллагь бечедав вугев, нуж мискинзаби ругел. Нилъ руго гӀаксалда хӀажатал. Гьеб лъазе ккола нилъеда. Какил арканалги чияс цӀунизе ккола. Цинги итминанал халабуни 17 гьечӀони 13 руго. Гьанже какилъе лъугьулеб мехалъги щиб букӀулеб? Дов Чайковскиясул опералда вуго гӀадин вукӀула. Гьанисан цоясул телефон ахӀдула, цо батӀияб музыка, дувасан цоясул цо батӀияб музыка, гьуркьу цоясулги бахъула Мавлаясили васал припевалъе. Гурищха? Гьеб буго нилъер гӀибадатха. Амма асхӀабзабазул гӀибадат кин букӀара? Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев Ибну ГӀумар машгидалде вачӀидал сахӀабиха Ибну ГӀумар. Ибну ГӀумар. Анкьго ГӀабдуллагь вугоха. ГӀабадилал абун. Анкьавго бищунго гӀибадат гьабулеллъун рикӀкӀунел рукӀара дол заманиялъ. Гьелсан ккола ГӀабдуллагь бин ГӀумарги, радияллагьу гӀангьу. Как балаго машгидалъул къедеги вуссун гъос как балаанила, рагьун Къуръангицин цебеги толароанила, гъолъги жиндир ракӀ машгъул гьабизе гуринаб. Гьа, 16 векалъ хадув, 15 векалъ рачӀулев вуго нилъ, гьаниса цоясул телефон ахӀдулеб буго, цинги дувасул цоясул ахӀдулеб буго, цо щибилего, васа цоясул ахӀдулеб буго, как лъугӀизегӀан цо-цоязуни, алхӀам лъугӀизегӀанго букӀула гъаб ахӀделеб. Гурищха? ЛъугӀизегӀанго. Гьеб щиб как букӀулеб жух? Бегьилищ, вацал, гьеб жух? Бегьуларелъидал. Имамзабаз абулев, телефонал сунккезаре, гьеб мехалъги сунккезарулечӀо. Гьеб буго нилъ невоспитанный рукӀин. ЛъикӀаб чудуелав цукьабура цӀал гӀолинав. Бищунго жакъа нилъе къварагӀараб жо буго лъайги воспитаниеги. Дагъистаналда гӀарац буго габуни бахун. Габуни бахунха, ДагъистангӀан бечедаб регион Россиялда жанибго батиларо. БечедабгӀан регионха. Кинабго Дагъистан жан. Ралъад Дагъистаналда. Чан бугеб регион Россиялъул ралъад гьечӀеб? МугӀрул туристический Дагъистаналда. Пихъ Дагъистаналда. ГӀи-буцӀцӀи Дагъистаналда. Эбила, хьиндахълъиялда ниж руго пихъил ахӀанкь, нижеда тӀад къунцӀал охӀлал руго кадушкаги капустанги. Нижехъе лъола чӀула, нижеца лъозие кьула. Бихьули аскӀовги бакӀалагицин Аллагьас гьавунги кьер-кьераб пихъ. НилъгӀан лъикӀ-хьихьарал чи дуниялалъул рокъор ратилар. Амма нилъгӀан гьеб лъикӀ-хьихьи лъаларел чиги ратилар. Лъаларел чиги ратилар. Эбу жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Просто нилъер гӀадамазда лъалеб гьечӀо, нилъ хьихьун вугел кколщи гӀемерисел Дагъистаналда жанир гӀарал ругелъидал, къватӀиреги ун, гӀалам бихьараб мехалъ нилъ кин хьихьун вугев Аллагьасинаб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ ният гьабулеб мехалъ, погода гӀуцӀизе ккола гъолъие. Цинги телефоназда жаниб Къуръанги лъезе бегьуларо будильниказе, цебеги нецее бицана. Щегъо лъезе бегьуларо, вацал, щегурелъул духъе цо чияс ахӀун бачӀараб мехалъ Къуръан буго гъоба цӀалулеб, векерула мун, лъица гъоб ахӀулеб бугебищили балагьизе. Гурищха? Векерул хехго буси бусун сунккезабула гъоб. Гъоб аят лъугӀизегӀан толарелъул дуца гъоб. А гъоб аят дуца къотӀизе бегьула бакьулъ. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد, чӀезабиз бегьула дуца. Дица лагълъи гьабулар. Гурищха? Дица лагълъи гьабулар. Хвана гури магӀна. ХвечӀищхали? Гъодинал чангъура рукӀиз бегьулеб. Гьелъ Къуръаналда цинги Къуръанги, гьединго цоги-цогидабги жо телефоналда жан будильникалъе лъоларо. Будильникалъеха, будильникалъе дур-дур, дур-дур. Будильник гурищха? Жибиялъе жиб-жиб те. Къуръан Къуръаналъе, будильник будильникалъе, гьедин тезе кколеб жо буго. Авгицин кӀудияб дасунда вукӀула цо кутакаб жо гъуба лъура гӀадина. Жагьил чиясе кутакаб букӀула оха. Бокьун гъов лъунани цо-цо гӀалимзабиро гьеб ккола Къуръан тагьавун гьаби. ГӀодобегӀан гьай букӀила гьеб жо. Жиги-жуги чи квешарахъалдец ине бегьул. Гьебги добги лъазе кканани лъай къварагӀула, тӀалаб гьабизе ккола чияс. БатӀалъи гьечӀо нашид, мавлид лъунинигицин, ла илагьа иллаллагь абулеб, ла илагьа абун сунккезабун осхъоб. Иллаллагь гьечӀони магӀна кьоларелъидал. Кьоларелъа магӀнаха, Аллагьзаби гьечӀо. Иллаллагь, цохӀо вати ТӀадегӀанав Аллагь гурони мун вуго, цогидал гьечӀоин абурца бакьулъа къутӀана гъоб. БачӀичӀелъа магӀна. Гъоде-гъодина жал гӀемерал рукӀула. Жагьил чиясда цӀакъаб, лъикӀаб, тӀукӀабилан кколеб, шайтӀаца берцинги бихьизабиларищ гъосдавха? Амма лъай гӀелму бугел чагӀазда жаниб жиб букӀулеб кинаб? Цинги хӀакъикъаталда тӀубачӀеблъун. Ниж рукӀана аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул башкиталда жани как балев къаде как. Нижеда аскӀуго гӀарабасухъе бачӀана телефонале гудок. Ав цинги мунагьал чурадилги бугоан, цинги гъуба цо лъикӀ запиял бусун цо гӀарабалъ ахӀулеб кечӀлъун. Гьаб хӀал букӀана гъосул телефоналдасан гъоб сунккезабулев какилъ, кӀулеб гьечӀо сунккезабизе. Гьаб хӀал буго, кӀулеб гьечӀо. Гьади-гьадин вугема каки щиб хасул букӀине? Нагагьлъун кӀиго гьабун танигицин, как хвечӀунигицин, лъабго движение тӀатӀала абуни как хулевха. Ну хӀузур гӀаги щибха букӀин гьаб куцалъ цинги вуго чиясул. Как бан лъугӀидал, нужеда бихьун букӀарани, гьеб машгитал жани дура рукӀар гӀарабал гьев чиясда гӀади ракӀарара куц. Дуда яхӀ гьечӀила дуда, нич гьечӀила. Аварагасул машгитал жани гьеб жуйщил биччадулеб. ТӀукӀа жуйщил дуда лъез бачӀо цуя вачӀула. Дарман тӀагӀарав факъирас абуна, жинди жо гурилаб, цугидал жо гурилаб. Жинихъе кьелан телефонилан цуяс, жинца хисил дуяб, хиси хисун кьуна, ма, бусейлигам. Гурищха? Нилъеца гъодин абичӀунигицин, цо лезгинка цуяс, ле, какилъ машгитал гьеб жо бегьулар, духиринго цуяй, будильник лъела, бегьулари абизе? Абулар. Абулар. Гьел хъвадулев вуго ал-Имаму ШагӀранис Танбигьул Мухтариналда, ахир заманиялъ гӀадамаз лъикӀавлъун рикӀкӀила, гьадав чиха вали вугев. Оха, вали гьечӀого вукӀинищха дов? Гурищха, цӀакъав. Цинги валилъун лъикӀавлъун рикӀкӀила чи, лъикӀалдалъун амруги гьабулари, квешалдалъун нагьюги гьабулари. Я киназего кьул вукӀинарищ дов? Я, руччабазеги дов кьила, бихьиназеги дов кьила, цинги ха киназего дов кьила. Аллагьасе вукьизе вугуи? ГьечӀо. Аллагьасул диналъул додин удав? Амма дур хурхун ккулев вугев, мадугьалас гӀактаца гьеламунани, ахӀделего ине удав багӀарлъун, хъахӀлъун мадугьалас тӀаде хинаб цӀурабги рикӀкӀулаго. Оха, асул хур хирияб тана сундаса? Я. Аллагьасул рукъалдасаги, Аллагьасул диналдасаги. Гьедин руцул гӀадамал. БичӀчӀулжеда, гьедин хадув весабаз алъулев. Дун вали вуго, дун шайих вуго, дун цӀакъав вуго, дун лъикӀав вуго, керебунхун, бухун вукӀулалъа, вачӀац весабаз алъезе. РечӀчӀухъа вукӀула гьадинаб жо. То 62 бугониги, 82 килограмм буго, гьанчо цо дагьа-макъаб граммал камунани, дос кинабго ретӀел бахъула. Гурищха? Я нужеда лъалдиясда лъикӀха, дагьаги спорталъ разбираться гьавулел чагӀаз. Гурищха? Кинабго гьада граммазе гӀологи, щай гьада граммал цӀикӀкӀани, тӀасияб доб сундеун чӀехӀиял кколелъул асда дандех. КечӀо кинабго. Гьелъ нилъедаги гьавуни цӀакъав тӀукӀавгилан цо вачӀа цо ани весабаз гӀалъазе, цо граммал цӀикӀкӀули цӀикӀкӀуларищилан гури? Я. Лану лъезе вачӀа. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, цо дагьаб чӀаголъи букӀизе ккола. Гьел чиясул каки загьирлъула кинабго. ГӀакъидаги гъуба загьирлъула чиясул, шаригӀатги гъуба загьирлъула чиясул, тасаввуфги гъуба загьирлъула чиясул. Кинабго загьирлъула гъуба. Какха. Каки гӀололъа нилъеца кинабго гьабулев вугев. Аллагьасда цере нилъ эхетизе смирныялда. Гури бугеб? Я, смирныялдаха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Бакълъухъа Саду ХӀажияс МухӀаммад рагӀи ккола, къуддиса сирругьу, как бугила гӀемерги балеб. ГӀемер банагӀан лъанги бахъулареб жо илан. ГӀемерги балебха, гӀемер банагӀан лъанги бахъулареб жо. Цинги, гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Цинги, чанги цо-цо, яв, цебехун араб дарсида нилъеца цинги ишара гьабураб бугониги, имам ватанани, алхӀамги лъугӀун сура цӀалулев, хеху каки бухун, регӀун цӀалун лъугӀизавуна гъосаса къоло гӀодове. Ле гьедин цӀализе бегьуларо. Бегьуларо гьедин цӀализе. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Цо-цояз щив гьавулев? Цо-цояз рекӀеца цӀалун тола. Нижехъего ахӀун бачӀулев цояс, Хасавюрт районалда бугев русу бутӀавха. АхӀун бачӀине буго жо дагӀба ккани гьаниб машгит гьала, цояз абулеб бугила рекӀеца цӀализе бегьулин, цояз абулеб бугила рагӀизе кколин абун. Дов дихъе ахӀарав чиги дов русдал будун вуго. РекӀеца какилъ алхӀамги цӀалун как бегьулеби? РекӀел зикру гурелъи дагьаб бугеб? Бегьуларо, вацал. Дагьаб гӀаги жиндаго рагӀулеб куцалъ къираат цӀали. Гурищха, цӀали абураб мехалъ рагӀулеб духъан букӀине ккола. ЦӀал цӀахӀдун гуроха. Цинги. Балараб мехалъ кӀалго шишидулеб бихьуларо, кӀалги шишичӀо алхӀам цӀалулеби чияс? ЦӀалулебила? Гьедин, как балев чи ратани, гьел чагӀазул какал бегьуларо, гьел какал рецӀизе ккола. Нилъее гӀузруги букӀуларо. Щай гӀузру букӀуларо, игӀанатал жаниб хъвадулев вуго. Цинги гьаб какил бицулеб бакӀ, ла гӀузра, гӀузру гьечӀила щайила, ликавни байна азгьурина, гьев нилъеда гьоркьов вукӀиналъ. Жиб-жиб русулъ машгитги, жиб-жиб русулъ мадрасаги, жиб-жиб шагьаралда русулъ цӀаларал чиги церехун дагьалгун рукӀунатичӀун жакъа букьанагӀан, жакъа гьеб жагьиллъилъун рикӀкӀуларо. Гьеб ккола гъов чиясе миллат гьечӀолъиги, кӀвар гьечӀолъиги халатность. Гьединал какал рецӀизе ккола. РецӀизе кколарин абулев чи ватанани гьевила. Кьела гьесухъеги микрофон, бица, вац, щиб бакӀалдаса мусун дуца абулебин абун. Гьедин абизе кӀолев чи ватани, расги нечечӀо кьула нижеца гьесухъ. Гьале гьадинан кӀичӀизабун гӀолеб жуган микрофон. Гурищха? Бице цо бахӀарчи. Бегьилари? Я. А бокьуха кӀичӀул жуна бугеб, нужеда ккуге. А цогидаз гьадин кквелъа, дица кколароха. Гьадин кьезе буго, ма цо бице цо, гури, бице. Дол журналистаз букӀун цо хадуб бахъархъули микрофон. Ма цо бице цо. Гьедин бегьуларо. Нилъ руго нилъее бихьизабур нухдасан улел чиха. Дорожникалъура знак ккалукӀула. Знак ккаласан бихьизабухъ ине ккеларищ нилъ? Ккеларищ инех? Гьединго какиеги лъурал нухал руго нухдаса нилъ ине ккеларищ, вацал? Кколелъидал. Цинги гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Имдад абулеб тӀехьалъулъ кколел. Ибну ХӀажарил Иршадалда тӀад гьабураб. МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясе бицулеб буго жиндир учитель МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясдасан, рахӀимагьумуллагь. Гьеб хъвадулеб буго Фатавал Хъвартихьун абулеб тӀехьалда. ЦохӀо къаде какилъила 600 суннат бугин абулеб, 600 суннат. Танбигьу Саликиналда хъваледасан ккола, Танбигьу Саликиналда. Суннат, гӀибадаталъул суннат тейила чияс гӀузруги гьечӀого, гьеб бугила я бахчараб куфру, яги тӀатараб ахӀмакълъи. Гурищха, гьебги кӀудияб рагӀи буго. яги бахчараб куфруха, кӀала щибилан амруги жа инсан, да щиб букӀи? Яги загьирияб ахӀмакълъиха. Гурго Аллагь разилъиги щулеб букӀадго, цинги тӀадегӀанлъиги щулеб букӀадго, жинца квешал тӀабигӀаталтеги щулеб букӀадго, цогидаб щулеб букӀадго, цинги какие гьеб гӀакъуба-гӀазаб гьабулев чи цӀудурав киноха вукӀулев цӀудурав? ВукӀуларелъидал. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб жо, цинги нилъер заман лъугӀун бугин абулев, иншаллагьу тагӀала, кагӀан нилъее букӀаниги жакъаги лъугӀичӀо нилъер гьаб дарс, иншаллагь, тӀасияб лалда точно нужер лъугӀизе хьул буго какил, амма аб лъугӀичӀого церейниги нилъер рес гьечӀо. Букьаниги букьичӀониги. Щай гӀимадуддинги тун ине белищха нилъ? Бегьулар. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.